Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasa engka istilah yangkalinga narampe tau panritata riolo. Makkotoparo paimeng biasa tau matoatta engka narampe. Istilah sempajang teppettu jenne telluka. Istilah iya narekko melo ipahami secara hakiki, itu ada benarnya. Melo ipahami secara hikmah juga benar. Tapi narekko napahami te secara letterlet dan disampaikan pada orang yang tidak mendalami ilmu agama, maka bahaya. Dampaknya bisa-bisa de nassempajang, wedding jaji de najjenne, de nassempajang. Nasaba naseng yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, adalah sempajang ciceng cuku, ciceng cenga najaji. Masalah ini banyak dipahami di masyarakat kita yang awam, yang justru mereka yang tidak paham tentang ilmu syariat. Narimakkuannanaro untuk kesempatan iye meloka pangolongengngi beberapa makna, walaupun tidak bisa mengcover semuanya. Bettuangenna de'na mungkin pangolongeng manengngi karena keterbatasan ilmu. Yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, sitongenna ko torewe lokko makna salat, as-salah bimakna addu'a. Iyako ipabbicara ogi makkeda sempajang, artina sompa teppaja. Yarega pakkasiwiang temmappettu, iyanatu ampai makkeda aqimi shalah. Qama itu adalah melaksanakan secara berkesinambungan. Iyako ipabbicara ogi makkedai sempajang, berarti sompa teppaja lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, mega pahami makkeda iya riasengnge sempajang yang penting maringerrangi tauwe, nasaba ise'na sempajangnge paringerrang sibawa baca Korang. Tapi iyako ipahami sepintas iyaro, wedding makkasolang. Nasaba engka tau de napigau'i sempajangnge, de natettongengngi secara syariat, nasaba nangga'i makkeda yang penting maringerrangi, yang penting massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala itu purani massempajang. Dan inilah yang banyak kekeliruan di masyarakat kita. Kemudian, sitongenna iyaro yasengnge sempajang, sompa lao ri Puang Allah Ta'ala, istilahnya penyembahan kepada Allah. Makanya, iyako sikkiri'mi bawang atau paringerrangmi bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, de gaga gerakan, yarega de to gaga baca, paringerrangmi bawang, maka tapakkoro'mi asenna. Tapi iyako baca bawang, maka itu sikkiri. Tapi iyako gerakan bawang, maka itu olahraga atau gerak badan. Jadi iyaro sempajangnge tellu. Naleppakengngi lilla nasaba leppaleng, nattokengngi ati nasaba paringerrang, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukang. Naitentuka wettu pelaksanaanna karena ibadah mahda atau pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Untuk sempajang teppettu, songenna engka kitta'na alena Pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, narampe ri lalenna kitta'na engka siddi bab khusus itu tentang masalah niat. Iyaro sitongenna ipahami narekko makkeda sempajang teppettu, bettuangenna aga, narekko sujud paccappurengngi ri laleng sempajangnge, misalna sempajang loro, sujud paccappurenna sempajang loroe, okkoni ro mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala untuk manniat memettokki untuk melaksanakan sholat asar yang akan datang. Jadi, pallawangenna iyaro antara loroe pura ijama onna sibawa assara'e, kita sudah berniat, purani manniat untuk tettongengngi sempajang assara'e. Sehingga orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Bettuangenna pura ko pigau deceng berupa sempajang, nappa melo si lo pigau'i matu sempajang assara'e, maka di antaranya itu dinilai ibadah. Iyanaro sitongenna namasuk sempajang teppettu. Bettuangenna aga? Temmappettui niatna untuk tettongengngi sempajangnge, dan itu sudah dicatat di sisi Allah. Walaupun catatannya di situ adalah sudah berniat melakukan kebaikan. Nasaba memang okko dalelewe makkeda, iya ko engka tau manniat pigau deceng, itu sudah dicatat. Walaupun depa napigau'i. Jadi, iyanaro namassu makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettui nasaba purani naniakeng untuk pigau'i sempajang yang telah purae najama sibawa sempajang mangoloe. Kemudian yang kedua bisa juga bermakna yasengnge sempajang teppettu, iyanaritu de nengka nappettu atinna maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tuli sisumpung atinna. Nah, iyanatu ampai dalam tarekat-tarekat mu'tabarah, salah satu dosa yang dinilai dosa di dalam tasawuf, narekko mattasawufu tauwe makkeda iyatu termasuk yasengnge dosa, de nakkeda makkeda mabbelle atau melakukan perbuatan, tidak, yasengnge madosa narekko takkalupai lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi istighfarna tu ahli hakikie, tania karena dosa mabbelle, tania karena dosa besar pada biasa idi ijamai, tapi dosa nasaba lalai, yarega dena maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang menjadi pegangan ulama-ulama sufi, sehingga biasa engka istilah makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettu memettoni atinna maringerrang massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko napahami salai te bahaya. Kemudian yang kedua, jenne telluka. Iyaro jenne sitongenna appepaccingeng. Nasaba iyako makkeda appepaccingeng lahireng, magi nengka limae bissai. Mestinya kan dubur dengan kemaluan yang dibersihkan, nasaba iyaro nola carepa. Tapi kenapa wudu itu justru limae majjulu mataki, kemudian berkumur-kumur, ingae, kemudian ulue, kemudian ajewe. Ternyata napahami pahakiki makkeda yasengnge jenne telluka, iyanaritu sipa, tania lahiriahnya. Mallahirengngi bissai limae, hakikinna mappasengngi makkeda jagaiwi limammu, aja napoji malai anu masalae. Mallahirengngi ko makkalimommoki, jagaiwi timummu, aja napoji mabberekkada anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Ipatamai wae ingae, jagaiwi perasaanna si padammu ripancaji, jagaiwi nyawana padammu ripancaji. Kemudian narekko engkaki majjulu mata, jagaiwi matammu, pakkeda napoji mitai anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Kemudian isapu ulue, jagaiwi pikirammu, aja napoji mappikkiri sala, kodoccili jagai parengkalingammu, ajewe jagaiwi ajemu. Jadi, lahiranna nola wae, nabissai wae, naiyakia hakikinna mappepaccingi lokko sipae. Jadi, narekko engka tau najagaini limanna, dena napoji mappigau anu masala, dena nakkita anu masala, dena nalesse atinna lokko mingerrangi anu makaleleangngi, pikiranna dena masala, parengkalinganna najagai makkotopa rupae mangajena, maka yakini natu yaseng jenne telluka. Jadi narekko ipahami makkeda yasengnge sempajang teppettu, paringerrang simata lao ri Puang Allah Ta'ala, dan berniat setelah selesai sholat atau pada saat sujud terakhir lalenna sempajangnge, manniakki untuk jamai sempajang assarae, dan itu dinilai ibadah. Kemudian engkaki tettongengngi sempajangnge secara fikih, secara syariat, nasaba itu yang merupakan hal pokok. Ini penting usupangolongengngi, mammagi-magi nawedding ipahang, jangan sampai salah pahangi. Dan insya Allah ini untuk pertama, usampaikangi tahap pertama, dan akan kedua kita akan jelaskan lebih dalam tentang masalah jenne. Saya صلى الله على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasa engka istilah yangkalinga narampe tau panritata riolo. Makkotoparo paimeng biasa tomatoatta engka narampe. Istilah sempajang teppettu jenne telluka. Istilah iya narekko melo ipahami secara hakiki, itu ada benarnya. Melo ipahami secara hikmah juga benar. Tapi narekko napahami te secara letterlet dan disampaikan pada orang yang tidak mendalami ilmu agama, maka bahaya. Dampaknya bisa-bisa dena sempajang, wedding jaji dena najjenne, dena nassempajang. Nasaba naseng yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, adalah sempajang ciceng cuku, ciceng cenga najaji. Masalah ini banyak dipahami di masyarakat kita yang awam, yang justru mereka yang tidak paham tentang ilmu syariat. Narimakkuannanaro untuk kesempatan iye meloka pangoloangengngi beberapa makna, walaupun tidak bisa mengcover semuanya. Bettuangenna de'na mungkin pangoloangeng manengngi karena keterbatasan ilmu. Yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, sitongenna ko to rewe lokko makna salat, as-salah bimakna ad-doa. Iyako ipabbicara ogi makkeda sempajang, artina sompa teppaja. Iyare'ga pakkasiwiang temmappettu, iyanatu ampai makkeda aqimi shalah. Qama itu adalah melaksanakan secara berkesinambungan. Iyako ipabbicara ogi makkedai sempajang, berarti sompa teppaja lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, mega pahami makkeda iya riasengnge sempajang yang penting maringerrangi tauwe, nasaba ise'na sempajangnge paringerrang sibawa baca Quran. Tapi iya ko ipahami sepintas iyaro, wedding makkasolang. Nasaba engka tau de napigau'i sempajangnge, de natettongengngi secara syariat, nasaba nangga'i makkeda yang penting maringerrangi, yang penting massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala itu purani massempajang. Dan inilah yang banyak kekeliruan di masyarakat kita. Kemudian, sitongenna iyaro yasengnge sempajang, sompa lao ri Puang Allah Ta'ala, istilahnya penyembahan kepada Allah. Makanya, iyako sikkiri'mi bawang atau paringerrangmi bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, de gaga gerakan, iyare'ga de to gaga baca paringerrangmi bawang, maka tapakkoro'mi asenna. Tapi iyako baca bawang, maka itu sikkiri. Tapi iyako gerakan bawang, maka itu olahraga atau gerak badan. Jadi iyaro sempajangnge tellu. Naleppakengngi lila nasaba leppaleng, nattokengngi ati nasaba paringerrang, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukang. Naitentuka wettu pelaksanaanna karena ibadah mahda atau pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Untuk sempajang teppettu, sitongenna engka kitta'na alena Pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, narampe ri lalenna kitta'na engka siddi bab khusus itu tentang masalah niat. Iyaro sitongenna ipahami narekko makkeda sempajang teppettu, bettuangenna aga, narekko sujud paccappurengngi ri laleng sempajangnge, misalna sempajang loro, sujud paccappurenna sempajang loroe, okkoni ro mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala untuk manniat memettokki untuk melaksanakan sholat asar yang akan datang. Jadi, pallawangenna iyaro antara loroe pura ijama onna sibawa assara'e, kita sudah berniat, purani manniat untuk tettongengngi sempajang assara'e. Sehingga orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Bettuangenna pura ko pigau deceng berupa sempajang, nappa melo si lo pigau'i matu sempajang assara'e, maka di antaranya itu dinilai ibadah. Iyanaro sitongenna namasuk sempajang teppettu. Bettuangenna aga? Temmappettui niatna untuk tettongengngi sempajangnge, dan itu sudah dicatat di sisi Allah. Walaupun catatannya di situ adalah sudah berniat melakukan kebaikan. Nasaba memang okko dalelewe makkeda, iya ko engka tau manniat pigau deceng, itu sudah dicatat. Walaupun depa napigau'i. Jadi, iyanaro namasuk makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettui nasaba purani naniakeng untuk pigau'i sempajang yang telah purae najama sibawa sempajang mangoloe. Kemudian yang kedua bisa juga bermakna yasengnge sempajang teppettu, iyanaritu de nengka napettu atinna maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tuli sisumpung atinna. Nah, iyanatu ampai dalam tarekat-tarekat mu'tabarah, salah satu dosa yang dinilai dosa di dalam tasawuf, narekko mattasawufu tauwe makkeda iyatu termasuk yasengnge dosa, de nakkeda makkeda mabbelle atau melakukan perbuatan, tidak. Yasengnge madosa narekko takkalupai lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi istighfarna tu ahli hakikie, tania karena dosa mabbelle, tania karena dosa besar pada biasa dijamai, tapi dosa nasaba lalai, yarega dena maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang menjadi pegangan ulama-ulama sufi, sehingga biasa engka istilah makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettu memettoni atinna maringerrang massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko napahami salai te bahaya. Kemudian yang kedua, jenne telluka. Iyaro jenne sitongenna appepaccingeng. Nasaba iyako makkeda appepaccingeng lahireng, magi nengka limae bissai. Mestinya kan dubur dengan kemaluan yang dibersihkan, nasaba iyaro nola carepa. Tapi kenapa wudu itu justru limae majjulu mataki, kemudian berkumur-kumur, ingae, kemudian ulue, kemudian ajewe. Ternyata napahami pahakiki makkeda yasengnge jenne telluka, iyanaritu sipa, tania lahiriahnya. Mallahirengngi bissai limae, hakikinna mappasengngi makkeda jagaiwi limammu, aja napoji malai anu masalae. Mallahirengngi ko makkalimommoki, jagaiwi timummu, aja napoji mabberekkada anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Ipatamai wae ingae, jagaiwi perasaanna si padammu ripancaji, jagaiwi nyawana padammu ripancaji. Kemudian narekko engkaki majjulu mata, jagaiwi matammu, pakkitammu, aja napoji mitai anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Kemudian isapu ulue, jagaiwi pikirammu, aja napoji mappikkiri salah. Kodoccili, jagai parengkalingammu, ajewe, jagaiwi ajemu. Jadi, lahiranna nola wae, nabissai wae, naiyakia hakikinna mappepaccingi lokko sipae. Jadi, narekko engka tau najagaini limanna, dena napoji mappigau anu masalah, dena nakkita anu masalah, dena nalesse atinna lokko mingerrangi anu makaleleangngi, pikiranna dena masalah, parengkalinganna najagai, makkotopa rupae mangajena, maka yakini natu yaseng jenne telluka. Jadi narekko ipahami makkeda yasengnge sempajang teppettu, paringerrang simata lao ri Puang Allah Ta'ala, dan berniat setelah selesai sholat atau pada saat sujud terakhir lalenna sempajangnge, manniakki untuk jamai sempajang assarae, dan itu dinilai ibadah. Kemudian engkaki tettongengngi sempajangnge secara fikih, secara syariat, nasaba itu yang merupakan hal pokok. Ini penting usupangolongengngi, mammagi-magi nawedding ipahang, jangan sampai salah pahangi. Dan insya Allah ini untuk pertama, usampaikangi tahap pertama, dan akan kedua kita akan jelaskan lebih dalam tentang masalah jenne. Saya صلى الله على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Biasa engka istilah yangkalinga narampe tau panritata riolo. Makkotoparo paimeng biasa tomatoatta engka narampe. Istilah sempajang teppettu jenne telluka. Istilah iya narekko melo ipahami secara hakiki, itu ada benarnya. Melo ipahami secara hikmah juga benar. Tapi narekko napahami te secara letterlet dan disampaikan pada orang yang tidak mendalami ilmu agama, maka bahaya. Dampaknya bisa-bisa dena sempajang, wedding jaji dena najjenne, dena nassempajang. Nasaba naseng yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, adalah sempajang ciceng cuku, ciceng cenga najaji. Masalah ini banyak dipahami di masyarakat kita yang awam, yang justru mereka yang tidak paham tentang ilmu syariat. Narimakkuannanaro untuk kesempatan iye melo pangolongengngi beberapa makna, walaupun tidak bisa mengcover semuanya. Bettuangenna de'na mungkin pangolongeng manengngi karena keterbatasan ilmu. Yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, sitongenna ko to rewe lokko makna salat, as-shalah bimakna ad-doa. Iyako ipabbicara ogi makkeda sempajang, artina sompa teppaja. Iyare'ga pakkasiwiang temmappettu, iyanatu ampai makkeda aqimi. Qama itu adalah laksanakan secara berkesinambungan. Iyako ipabbicara ogi makkedai sempajang, berarti sompa teppaja lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, mega pahami makkeda iya riasengnge sempajang yang penting maringerrangi tauwe, nasaba ise'na sempajangnge paringerrang sibawa baca Korang. Tapi iyako ipahami sepintas iyaro, wedding makkasolang. Nasaba engka tau de napigau'i sempajangnge, de natettongengngi secara syariat, nasaba nangga'i makkeda yang penting maringerrangi, yang penting massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala itu purani massempajang. Dan inilah yang banyak kekeliruan di masyarakat kita. Kemudian, sitongenna iya sempajang, sompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Istilahnya penyembahan kepada Allah. Makanya, iyako sikkiri'mi bawang atau paringerrangmi bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, de gaga gerakan, iyare'ga de to gaga baca paringerrangmi bawang, maka tapakkoro'mi asenna. Tapi iyako baca bawang, maka itu sikkiri. Tapi iyako gerakan bawang, maka itu olahraga atau gerak badan. Jadi iyaro sempajangnge tellu. Naleppakengngi lila nasaba leppaleng, nattokengngi ati nasaba paringerrang, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukang. Naitentuka wettu pelaksanaanna karena ibadah mahda atau pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Untuk sempajang teppettu, sitongenna engka kitta'na alena Pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, narampe ri lalenna kitta'na engka siddi bab khusus itu tentang masalah niat. Iyaro sitongenna ipahami narekko makkeda sempajang teppettu, bettuangenna aga, narekko sujud paccappurengngi ri laleng sempajangnge, misalna sempajang loro, sujud paccappurenna sempajang loroe, okkoni ro mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala untuk maniat memettokki untuk melaksanakan sholat asar yang akan datang. Jadi, pallawangenna iyaro antara loroe pura ijama onna sibawa assara'e, kita sudah berniat, purani mannia untuk tettongengngi sempajang assara'e. Sehingga orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Bettuangenna pura ko pigau deceng berupa sempajang, nappa melo si lo pigau i matu sempajang assarae, maka di